Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Palibe chinthu chowawa abale ngati kutsanzikana. Timaona anthu akamatsanzikana, ena amalira, ena mitima imasweka. Sikuti kutsanzikana ndikosafunikira, koma chifukwa timakumbukira zabwino zimene mwina pakati pathu sitizionanso. Lero ndi pa 2 June chaka chino cha 2025. Mmawa oyamba timva Paulo akutsanzikana nawo anthu aku Efeso kupita ku Miletus, ndipo tikuwatenga mu ntchito za atumwi 19 ndi 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Christina Chakalamba, a Sisters of Charity of Ottawa, Administrator patiyankhule na Ambuye, kuchokera ku St. Anne's Gilime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Chilimbi chathu cha Salimo tikunena kuti imbirani nyimbo yatsopano inu mafumu apa dziko lonse lapansi. Tikhala anthu atsopano pamene Pasaka ikupita kumapeto. Ndipo mawu mu mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Yohane mutu wa 16 ndi 29 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pamene Apolo anali ku Korinto, Paulo adayendera mayiko apamtunda nakafika ku Efeso. Kumeneko adapezako ophunzira ena, ndipo adawafunsa kuti, kodi mudalandira Mzimu Woyera pamene mudakhulupirira? Iwo adati, nkumva komwe sitinamve kuti kuli Mzimu Woyera. Paulo adawafunsa kuti, nanga tsono mudabatizidwa ndi ubatizo wotani? Iwo adati, ndi ubatizo wa Yohane. Paulo adati, Yohane ankabatiza anthu otembenuka mtima, koma iye yemwe ankauza anthuwo kuti akhulupirire wina amene ali kudza pambuyo pa iyeyo. Winayo ndiye Yesu. Okhulupirira aja atamva zimenezi adabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Pamene Paulo adawasanjika manja, Mzimu Woyera anadza pa iwo, ndipo adayamba kulankhula zilankhulo zosadziwika ndi kumalalika mawu ochokera kwa Mulungu. Anthuwo onse pamodzi analipo ngati 12. Paulo adalowa nyumba ya mapemphero ya Ayuda, ndipo pa miyezi 3 adakhala kulankhula molimba mtima, ankakamba ndi anthu za ufumu wa Mulungu nayesa kuwakopa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 16 ndi 29 kulekeza 33. Pa nthawi yomweyo ophunzira ake adati, apo ndipo tsopano mukuyankhula momveka, osatinso mophiphiritsayi. Tsopano tadziwa kuti mumadziwa zonse, ndipo palibenso chifukwa choti munthu akufunseni mafunso. N'chifukwa chake tikukhulupirira kuti ndinu ochokera kwa Mulungu. Yesu adawayankha kuti, kani mwakhulupirira tsopano? Nthawi ili kudza ndipo yafika kale, pamene mudzabalalikana aliyense kunka kwawo. Ine kundisiya ndekha, komabe sindili ndekha, pakuti Atate ali nane. Ndakuwuzani zimenezi kuti mukhale nawo mtendere pakukhulupirira Ine. Dziko lapansi mudzaona masautso, koma limbikani, Ine ndagonjetsa mphamvu zoyipa za dziko lapansi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera abale ndi alongo, pali fundo zitatu zimene ndimafuna tisinkhesinkhe ndi mawu a tsiku la lero.
pamene tikuona Paulo akutsanzika anthu a ku Efeso, mpingo umene wauchitira zazikulu, mpingo umene waukonda, mpingo umene wathandiza kuti azindikire Yesu Khristu. Chimodzimodzinso anthu amene Ambuye Yesu anakhala nawo ophunzirawo akuwatsanzika, simudzandionanso ndikupita kwa Atate ndipo mudzabalalika, koma ndikufuna kuti simudzakhala nokhayi. Ine ngakhale mudzandisiye ndidzakhala nanu, koma inu pamene mwandisiya ndidziwa inenso sindidzakhala ndekha, Atate adzakhala nane. Ndimafuna kuti tilingalire zinthu zinayizi tsiku la lero. Choyambirira ndimuja ndimanenera kuti pali mawu pa Chingerezi amanena kuti all good things must come to an end. Zabwino zingakome chotani nthawi ina yake zimatha. N'chifukwa chake achewa omwe amanena kuti chodziwa ovina chimatuluka ng'oma ikadakoma, gule odziwa ovina amatuluka mbwalo nyimbo ikadali, kuti anthu aziti akadonjezera step ina. Paulo wachita mbali yake, akudziwa kuti kukukoma ku Efeso. Ambuye Yesu akudziwa kuti ophunzirawo akumva kukoma pamene ndili nawo pakati pawo, koma yakwana nthawi yoti abwerere kwa Atate ndipo akuwakonzekeretsera. Inu ndine tisamayiwale chimenecho kuti all good things will come to an end, even bad things will come to an end. Kodi suja tikamwalira Malemba Oyera amatiuza kuti malo okhalamo Mulungu ali pakati pa anthu. Chivumbulutso 21 ndi 4, sadzamvanso kutopa, sadzamvanso njala, sadzamvanso kulira, sadzamvanso matenda ndi zina zotero. Ena timaukhala moyo uno ngati tidzakhala mpaka kuti ndifa muyaya. Ayi, taona atsogoleri amabwera nkupita, taona zipani za ndale zimabwera nkupita, taona anthu olemera amabwera nkupita, taona osewera mpira amabwera nkupita, taona matimu a mpira amene amangotenga zikho mlakamaliro chadayimba nyimbo suja mmati njododa lero timu yanu yaluza. Ndi mmene moyo umakhalira. The more reason pamene tikumaliza the Easter season tiphunzire kukhala bwino ndi anthu. First, somewhere, somehow ena ake adzatigwira mkono, ena ake adzatithandiza. Tisakhale ngati moyo uno tidzaukhala mpaka. Beauty imatha, mphamvu zimatha, nzeru zimatha, kutchuka kumatha, kukondedwa kumatha. Ndi Mulungu yekha amene chikondi chake chimakhala constant. N'chifukwa timati monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Chachiwiri chimene mawu a tsiku alero afuna tiphunzitse, pa Chingerezi amanena kuti the power of discipleship, courage in mission. Ambuye Yesu mu Uthenga Wabwino tikawerenga verse 33 akunena kuti take courage, I've overcome the world. Limbani mtima, ndagonjetsa dziko lapansi. Kulimba mtima kumene akunenako sikulimba mtima kungokhala kuti basi munthu wankhanza. Ayi, sikukhala kungokhala kuti akuwalimbitsa mtima kuwathunzitsa kuti mtima awugwira kuti limbe mtima. Ayi, chimene afuna Ambuye Yesu kutsindika ndi zimene tikuziona m'mawu oyamba. It's a call to action. Ambuye Yesu akanena kuti mulimbe mtima, akufuna kuti tiyambe kugwira ntchito. Call to action. Paulo ali ku Efeso akutionetsa kuti adalimba mtima chifukwa anthu ambiri adamutsutsa. Adalika Uthenga Wabwino to the extent kuti amatsutsa ena ngakhala business amene amapanga zokhoma ziboliboli zimene amazipanga ngati milungu ya ku Efeso. Paulo adadzudzula anthu ngati amene aja kuti siyani kupanga izi, amene wandi mafano. Anthu aja sadamukonde, anthu aja adayipitsa dzina lake chifukwa adaona kuti akuwononga business yawo. Koma zimenezo zidamwika Paulo pamavuto. Koma Ambuye Yesu akunena kuti take courage. Kulimba mtima ndi kumeneko kuonena kuti for the sake of truth, for the sake of justice, for the sake of the gospel, for the sake of Uthenga Wabwino, ine ndichita izi. Ambiri poyenera kuti tilimbe mtima, titenge power of discipleship kuti kuonetsa kuti ndife ophunzira Ambuye Yesu kubwere pa mbalanganda. Ndi nthawi imene timabisala. Paul continued to preach the gospel boldly. For us today, this may mean courage to stand for truth and integrity in our workplaces. Mabanja mwathumu kuyima ndithu kuti zoona ndizi. Musamane chakudyawa tili nacho tapatsani. Chifukwa zimachitika tu mnyumbamo. Amayi aumbombo, abambo opatsa. Abambo musatengere makhalidwe aumbombo amayi. Aphunzitseni amayi kuti akhale opatsa ngati inu. Nthawi zina kunena zinthu zimene aliyense safuna kuzimva. Kani mujama dzudzulira maepiskopi, kamene amachitira alaliki ena, kudzudzula zinthu ngakhale pa nthawi imene aliyense akukamba icho nkunena kuti tatenga njira yolakwika. Kumeneko ndi kumene Ambuye Yesu akunena kuti limbani mtima. Chachitatu, mawu a tsiku la lero Uthenga Wabwino ufuna tuonetse kuti ngakhale mkatikati mwa mavuto titha kupeza mtendere. Peace amidst persecution. Jesus akulonjeza ophunzira ake mtendere. Osati akunena kuti sipakhala mavuto ayi.
He's not saying pakhala absence of trouble, but the presence of God within the troubles that they'll be meeting. Izi tikuzionanso m'mawu oyamba kuti Paulo nthawi yake ya ku Efeso inali nthawi ya mavuto, kutsutsidwa, kuponyedwa miyala, spiritual warfare, anthu kumgalukira, nthawi zina personal danger, kugwapo, nthawi zina adagudubukapo ngakhale pa nyanja. But he continued with his deep conviction, knowing the peace of Christ within him. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku muli mavuto osiyanasiyana, tili ndi mantha ena osadziwika kumene akuchokera. Sitikudziwa kuti tsogolo lathu likhala lotani, sitikudziwa kuti ubale wathu ukhala motani, sitikudziwa kuti moyo wathu tichira liti matenda tikudwala, matenda amkaganizidwe, matenda akuthupi kumene, ngakhale chisoni chosiyanasiyana chimene chimabwera pakati pathu, imfa ndi zina zotero. But we are called to lean on the chest of Christ, amene akunena kuti ndikupatsani mtendere. Mtendere umene ukutipatsa sakunena kuti atichotsera zinazo ayi, koma mkatikati mwa mavutomu pomudalira iyeyo ndi muja timapeza kuti anthu tikumwemwetera, timapeza kuti mkatika thumwathumu tikumvabe kukoma ngakhale tili ndi njala. Peace amidst persecution. Ndipo chachitatu afuna tionetse imene amati clarity through experience. Ophunziraja akunena kuti tsopano apa ndemwamba kuyankhula bwino, tamba kukumvetsani. But he gently reminded them that their faith will soon be tested. Ambuye Yesu mwachidule sakukamba mothyathyalika kuti angomombera m'manja amkonde ayi. Ngakhale pa nthawi imene ophunzira aja anena kuti apo ndemwamba kuyankhula bwino, tamba kukumvetsani, Jesus through his experience is bringing clarity. Komabe mudzakumana ndi mavuto, mudzaona zowawa, koma limbikani ndipo mudzapambana. Ambiri timafuna kuuzana zimene ineyo ndifuna kumva. Father Damascus aja tingowauza kuti apa mwachena, tingowauza kuti apa mwakuti, apa mwachita bwino. Father ineyo mpatali, tingowauza zimene amafuna kumva. So much so that the world is saturated ndi mabodza. Chifukwa cha ife amene timalandira feedback, kapena ifeso amene tikupereka feedback, timangopereka zimene anthu ena afuna kumva. Kulera kunotu anthu ati kansala ndi nunoka, ati MP ndi nunoka. Komanso ife takhala ndi nduna, palibe nduna ina yoposa inuyo. Aya koma apule inu ndi nunoka. Ndemula azipule osiyanasiyana, azipule mu mpingo, azipule m'mabungwe, azipule. Koma the point is timauzana zoona. Ambuye Yesu sanafune kuti anthu azimutsatira kuti koma chifukwa choti ndidzakutumizirani mzimu ena zidzakutetezani ndi paliponse, sikuti so mudzaona zoopsa ndipo 1000 ambira mudzakumana ndi mavuto. But persevere. I'll be with you. The Holy Spirit will be with you. Ndidzakulimbitsani mtima. Pena ndi pajama uzoti ngakhale zoyankhula ndidzakupatsani. Koma that doesn't mean simudzakumana ndi mavuto. Ambiri timafuna moyo wathu ukhale completely absence of troubles. Ayi. Efson Matafali adayimba nyimbo. Mavuto amagonjetsedwa ndo akufa yekha. Ngati tikufuna tisamakhale moyo wa mavuto, moyo osakangana ndi anthu. Nde tikhale ndi chigayo chathu, tikhale ndi mjigwa wathu, tikhale ndi chipatala chathu, tikhale ndi msewu wathu, tikhale ndi china chilichonse chathu. But as long as we live in this world, tidzapita ku chigayo kumene tikangane ndi anthu, tidzapita pa mjigwa kumene tikangane ndi anthu, tidzapita ku chechi kumene tikakhulane ndi anthu. Ena amakangana nchali chikumene kumalimbirana malo okhala, benchi okhala, umenewo ndi moyo. Through our crashes, through our misunderstandings, through our difficulties, through our mavuto, through our so many things that we go through in life, we shape ourselves to receive the peace of Christ. Ambuye atidalitse tsiku la lero. Poyamba mavuto amene tikukumana nawo tizidziwa kuti Ambuye ali nafe. Chifukwa Ambuye Yesu kumapeto kwa zonse akunena kuti ngakhale inu mutandithawa, iye amene adandituma ali nane. Awatu adali mawu a Archbishop Tarcísio Ziyaye. Mzimu wawo uziusa ndi mtendere. Ifenso tizibwerekera mawu amenewo. Iye amene adandilenga ali nane. Iye amene adandituma ali nane. Iye amene amandidziwa ali nane. Dziko litha kutithawa, koma Ambuye chauta, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera amakhala nafe. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Don't